Oke guys, ini Bang Kris udah lama banget dia nggak main boxing, nggak main muay thai, apalagi gulat ya. Cuma pengen nyoba nih mesin ini. Ya kita coba dapatnya berapa ya, nggak tahu nih. Udah lama banget nggak fight ya. Oke. Coba ya, kita lihat ya. Oke guys, dapat berapa ini? Naik lagi. Oke. 916 ternyata udah lama banget gak mukul orang.